Nisienla a thi hin chu thina hin a mi run a na bik a, a tuor a tak seng a. Leiin, Pathien remruot, Pathien rorelna hnuoia um ei ni ti hi mi suk chieng pek em em a. Dak hun, tieng hun, thi hun ni sienla khawm vawisun ni hin program hmang naw thei ni naw a. Hun tam tak ei ni nei dik ka hai khawm ni hmang hun pei en bawk le. Ei rengin tak seng inla, a thaw ngaina um chuong naw a. Inning hun ni sienla, tin hun seng thei ding ei na. Chuleiin a hriltu mei ta, ngaitu mei ta, a ṭap pawl mei ta, a sak pawl khawm ei um ding a nih. Chu ei hun hma em ding ni sienla. Program suk langa um hman. Vawisuna ei program ding po po hi i la tiem lang kher naw ka ta chu, hrietsa a ngai ta program khawm ei siem a na, Laison. I unau, EFCI tienga, Reverend Lalchanglienin ei hun hai po po inhlana ṭawngṭaina hun mi nei pek dingin ditsakna ka hei hlan a, ka lei khawm ni raw se. Kan Lalpa le kan Pathien, um ta le um mek le la hung um ding laia Pathien hring iengkim thaw thei. Vawisun ni chen khawmin Lalpa kan Pathien i la ni zing a. Abraham Pathien, Jakob Pathien, Isak Pathien, danglam lo Pathien kha. Harsat ni kan tuok chang khawmin nangin i mi ensan naw a. Kan lawm ni khawmin i mi hmu zing a, kan lawmthu kan hril che. Nangin Lalpa zani hmasak lai khan ropuina rama thlarau chu i ang sungin hoi i lo inchawltir ta a. A taksa ruongam hi kan pi le pu Abraham hai lo invui angin Lalpa hi hmun tieng panga, in hmun tieng panga hungin a um a, a va ropui ngei de, hming inpakin um raw se. Chuleiin chun Lalpa kan hun tawng hi Bible-a kan hmu angin ṭap hun a um a, innui hun a um a, pieng hun a um a, thi hun a um a tia. A hun bi an hang sir hun ven ta hi. Leiin chun Lalpa vawisun nia suntuhai le sunpuituhai khawm nangin hrietthiemna ṭha mi pe dingin kan ngen che a. Hi kan tawpna la ni loin Lalpa chatuona hung inṭan ding a na ma khawm Lalpa khawvel rinum intem ta lova. I ang sungin hoi a thienghlim a thienghlim tia sun le zan chawl lova umna ding ram dam min thlirtir dingin kan hang ngen sa che a nih. Chu hmutuhai chun Lalpa hlimna le lawmna an hmu hlak a. Lawmna hril ruol lo an chang hlak leiin nangma hmutu hi lo va ṭha lawm lawm ngei che. Vawisun ni hmel inhmutir dingin kan ngen che. Vawisuna kan program khawm Lalpa nangin mi hmangpui dingin kan ngen che a. Ṭapna le lungngaina chauha hmang loin Lalpa i thuruk inthup, thuruk inthup i ti tak hi. Vawisun ni thlarau thieng, kan thlarau mit mi sukvarin min hmutir dingin kan ngen che. Khawvel kan hun hmang pei hun vawrtawp tienga hung kan ni pei ta leiin Lalpa, nangma neituhai mawl hi mi vangnei an ni leiin mi vangnei sungkuo kan rengin kan khuo le veng kohranhai po po hi Lalpa, kan hung lut tlang theina dinga mi ṭhangpui dingin kan ngen che. Hi program siema lo umhai khawm nangin mal mi sawm pek la. Aw Lalpa, hma tieng thil ding kan hriet nawh. Hlawtling takin hi thina khawm hin Lalpa thu hril sien la. Kan hringna hi a derdep zie min hmu chiengtir la. Ringna tieng panga Lalpa insiem ṭhat kan ṭul zie min hmutir thar dingin kan ngen che. Vawisun nia suntuhai le sunpuituhai le kan rengin i Thlarau Thienghlima umpui ding chein kan Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. September ni 3, kum 2024 Thawleni. Hun vawngtu Upa Saphalien. Kohrana a chanchin hrilna Reverend Hrangtinai. Hun bik puhai Zote Lawitlang hnamhai hun puhai khawm ding a na. Chun sungkuo insung Laibung. Chun ralna thilpek Parbung North ICI Kohran nuhmei pawl. Hi lai tam deu ka ziek a nih, bracket chi te sung ka thun teu a nih. Parbung South ICI ning a ta. Chun Jonathan Infima te ko bawk ei ta. Barzon le Ruthi hai nupa. Chun a mo chanpuihai, Saṭhiek nuhmei pawl, Parbung Khawbung, Marbil Khawbung. Chun Lalvarlien a zawrpuihai. Chun Jubilee Standard School. Le ei hun hmasa tienga kohrana a chanchin hrilna Reverend Hrangtinai hun ei hang ko ni raw se. Awle. Hun hlu tak el pekin ka zuk um a. A hmasa takin Hun conductor kuoma lawmthu ka hril ni sien. Voi khat mi lo ko khel ta niin ka hriet a. A san chu kan phing a ṭam khawp el a. A lei khan bu thleng an lo khel ta bawk le. Bu fak tin ka lo hmu hman a. Ka hung inhnume ta, in hriethiemna ka hei ngen ni raw se. Tuta ei sun mek Pi Lalvarlien, Vari ti a ei hriet lar hi Delhi ICI City Church member, active member a nih a. Ama hi rawngbawltuhaiin thlarau tieng panga hringnun kan lo check dan a hin piengtharna fel tak nei, Pathien nau nina fel taka inhre chieng a nih ka ti hi a hmasa takin ka hei puong a. Chun kohrana hin a active em em a, nuhmei department-a member a ni el bakah, information tieng panga secretary-a an hmang a nih a. Kan hmang a nih a, a sinna hne em em a. Kohranhai hi a mi suklum hne em em a nih. Tuta inringlawkna hman um rak lova a mi hang thisan thut hi Delhi-a Bethesda Social Service Centre khu a ngui chukin kan hriet a, inhawi kan ti naw khawp el. Chuleiin chun kohran tienga chanchin ka zuk hril lai lai hin, hi a thisan Pu Robert a pasal le a naupa Benaiah Malsawmsanghai hi vawisuna fe khawmhai hin ṭawngṭaina hung san zui pei inla ti hi report ka hang pek lai laiin ka hei hril sa ni bawk sien la. A active member a ni bawk a, nuhmei department-a existing committee a ni a. Chun information secretary-in an hmang bawk a. Ama hi kohran tieng kher naw khawm, kohran pu tieng khawm, ken zuk hril kai sa met lang, a pasal khawm na hung hril tho lem chu ka ring a. Pi Vari hi mihai hmangaina hi a nei lien a. Insung harsa ve taka inthoka lo hung inthlawr suok a ni lei hin mi harsahai hi a en thei ngai naw a. Mi harsahai nei sun sun khawma, rel buk ding tawp khawma ṭhangpui ngam hlak a nih. Parbung le hieng Senvonahai khawm hin student inchuk lai, harsa zawlhai khawm mi 10 lai, a thei ang angin a ṭhangpui ve a nih, a chawm ve a nih, a bituk a zat char chu bang ve a ni naw a. Chu khawm chu Pathien lunginsietna zarin a thi hma khan tukuma a naupang chawmnahai lem a lo rul fel vawng ta a. Chun Apostolic Mission-a hin ama hi a thaw hlawk em em a. Chuonghai chu ICI kohran pu tieng deu khawm ni sien, Pathien rama hin rawng nasa takin a bawl a. Chun missionary khawm an chawm bawk a. An support ti ngei ti ICI kohran bika. Chuonghai chu kohrana hin a activity hi, a thil thaw ṭhat hi a tam em em a. Delhi ICI City Church chu kan ngui chu a nih, vawisun ni chen hin thil thlung thut a ni leiin na sawt hman lova, hieng ang chen chen hang thlung thut ei ni lei hin a hriet thiem, a tuor thiem harsa kan ti tlang a. Mang am a ni aw, kan hang ti nawk hlakin ei mang a ni nawk ngai bawk si naw a. Chuongchun hamhai tak le, inpam tak le, tuorna takin kan um tlang a nih ti chu ka hei hril sa ni bawk sien la. Chun ama hi hamhai deu leiin Robert hin hril thei hril pal a ta, chawngpu nina ka nei tho a, kei khawm ka staff chanpui a ni leiin. Pi Vari hi a fel a fel, a ṭawng nuom a ṭawng nuom a ni a. Mihai suk hlim thei le suk lawm thei em em a ni a. Amiruokchu mihriem hi famkim lo ei ni a. Parbung lai dam khawm ni sien la, Delhi tieng khawm ni sien la, mihriem hi chu Isu ni ve lo ei na, famkim lo vawng ei na. A fel, a ṭha, a thaw hlawk ei ti zing lai hin, mi lungril natna dam a dam sung khan a lo thaw pal, a lo hril pal dam a um chun, a sunghai chunga khawm ni sien le kohran le laina dang danghai chunga khawm a ṭawng suol amanih, a thaw suol dam a lo um pang pal vei a ni chun, a ruong ei vui liem ni ding hin Pathien hminga inngaidamna kei an pastor pa hin ka hei ni pek bawk a nih. Chuonghai chu ka hril nuom po ka hei hril zo ni raw se, ka lawm e. Pi Lalvarlien hi NPT-a khawm active member a nih a. Delhi chu hmun hla tak taka um, biekin hung panna hi kilometer tam tak tak le kalman tam tak tak sengna ni leiin NPT member-a ṭhang ngam hi mi tlawmte chau an na. An pastor kei tak el hi ṭhang ngam lo ka na. A san chu bu ka nghei thei ta naw leiin, zunthlum ka nei ve leiin bu hi nghei nekin ni khata vawi li ka fak a na. NPT chu bu nghei ding tina ni si lei khan ka ṭhang ngam naw. Ama chu active deuin NPT member-a khawm a ṭhang a nih. Chun a chanchin pahnina chun, tuta September beiruol ei hmang mek hi hung tlung ding tarik ni 11, Nilaini September ni 11 hi ṭantu dingin kan lo ruot veng vawng a na hi. Mihriem chun hriet lawk ei nei naw khawp el. A aiaw ding khawm kha ka la hung siem rem chuong naw a. Iengtin amanih, ama hmun ruokna hi chu a tam hle ding a nih. Hi hi kohran tieng hin mi active tak a ni leiin hi beiruol subject-a ṭhuoinahai khawm hi ṭantu dingin ei hang ruot a nih a. Amiruokchu a thei ta naw ding a nih ti khawm kha kohran le inzawm hriet dinga poimaw tak a ni leiin ka hang hril sa bawk a. Chun a pathumna chun ruoi kan ṭhe hmuna Delhi ICICT Church khu dining hall a um a, lien ve tak el khu khun ruoi ṭhe chang reng reng tuchahaiin table-a a darthleng le a bu thursa le hme thursa le khan an sie a, saphaiin self service an ta, mani kha ta van laka thur chawpa fak pei kha a ni hlak a. Hi hi, Pi Vari ṭhang chang chun keini pastor le kohran upahai hi kan thleng ding hi a mi daw pek dapin hmun khata mi khal bum a ta. Table a special deu a khan a mi nawt tir zie hi kan pam bek bek nana ka chang phak ta naw ding ni awm a na. Ama um naw chun mi pangngai ang khan ei daw vela thlenghai kha. Ama um chun chu a mi daw pek vawng hlak a nih. Chu chu kohrana hin ṭhuoituhai zalen em em le hadam em em a mi siemna ni bawk a. Chun a tawpna tak dingin kohran hin program hun ser ni poimaw hi kan hau, kan hmang ngun khawp el a. Pangzat le biekin cheimawi decoration ei ti kha thaw zie hlak a ni a, hi a pasalin a hang hril ang khan parte tieng thiem mi a na ama hi. Chuleiin chun biekin hi para hang decorate vel hi a rawng inhme dan dinghai dam a hriet em em a, chuong po po chu ama hin a contract tawp el a na, a thaw thei dang khawm, a thiem dang khawm hi kan um rak naw ni mei ta. Hi khawm hi a mi um ta naw san lei hin hi sin khawm hi invak hle a ti ti hi kohran tienga a sin ṭha thaw kha lungrila um bawk leiin. Khahai kha thil pali Pu Chairman ka la hang belsa ni, ka lawm e. In chunga Pathien hmingin lawmthu ei zuk hril ni sien. Ka tului hai suklawm em em. Pathien remruotna chunga tlunga a bul tawp ei zuk hmang chang ta la. Puhai hin kan thei ang tawk ti ama hmingin hlanna thilpek hung hlan kan ta. Chu thilpek kan inhlan zo hnunga kan haunu le a ruong thang suok khum hla. Nei kan ta, chun Pu Thingpui ka ti hmang sai ve. Zote Laibunghai an hung khawm hai po po dawn lovin tu khawm mi pek man la, ei rengin dawn tlang la ti chu Pu hai pek na kan siem lo. Tuhin bel inhlanna pasal ka ba ka in chun. Naupa ram hmangai um tawh. Oh, naupa. Laibunghai, hun hei pek ni raw se. Laibung Society, Laibung Society hai, Laibung sunga mi thi hai, kan lo bawl angin, kan ei hlan nuom a. Chun tawi bi zuk hril sei met ka nuom a. Unaunu, kan unaunu Vari hi Delhi tlanga inthokin a chanchin khawmin an mi hril naw a. Amiruokchu a chanchin ka hrietna chu Pathien rama an ṭhahnem ngaina an nupa a, an ṭhahnem ngaina Pathien rama an active-na, sikul inchuk lai naupang harsa sponsor chungthua ka tunu, an tunun a lo dawng ve a. Chu chu i Pathien rama an active-na ka takpui ding ka ti. Ka insunga inthokin ka lo hriet a. Hieng ang unau, Laibung nupui papui, Pathien rama ṭhahnem ngai ka lo nei hi vangnei kan ti a. Chun, hi pawisa sum, Laibung Society haiin kan Laibunghai thihai ralna kan lo thaw hlak. Tuhin ei hlan ka ta. Thil zam met ka tih. Kan unaunu kan Laibungnu thina a Parbung khaw mipui hmangai le laina taka mi sunpuituhai le Delhi tlanga inthoka laina taka hung zuitu le Mizorama inthoka hung zuituhai ni le Hmarbir khaw dang danga inthoka sun dinga mi hung zui, mi hung pektuhai popo chunga Laibung Society-in kan lawm em em cheu, kan lawmthu ka zuk hril a. Pathienin in rengin a tharin malsawm pei raw se cheu. A hril hmasa sa kha ka ko hmasa ding a nih. A chin tak khawm ni sien, a hmasa tak chu ka ko ding. Hi kha in mi lo hriet thiemna ka inngen ni sien, Hmarbila Khawbunghai khan. In ngaidamna ka inngen ni raw sien, tun ka ko cheu a nih. Le vawisunin thina lei le Khawbung ka ni lei hi lai ngir ding ka nia. Chu zara chun kam khat kam hni thudik um sa zuk sunzawm bawk ka nuom a. Khawbung papui an thaibawih te hi ṭawngkam a tam a nih. Kha le kan Pathien thuin chun thuhnuoirawlna dam, inngaitlawmna dam. Kha le pakhat, Khawbung papuihai kan um leiin, Pathien thu kan awi leiin maw, thaibawih kan hlawm em em ti kha ka zuk hril a ni chu, mipui hriet dingin. Le chu ruok ruok chun hi, mihriem remruotna le ngaituona ṭhang ṭhak lo, Pi Lalvarlien chunga Pathien remruotna hung tlungin, Hmarbiel Khawbung Unau Laibung Society inzawm khawmhai chun kan tuorpuiin kan sunpui hle a. Chuleiin kan tuorpui zie le kan sunpuina inentirna dingin sum tlawmte hung ral kan nuom a, Pu Robert kan hung lo. Tuhin a dang ei ko nawk ding. Saṭhiek nuhmei pawlhai. Keini Saṭhiek nuhmei pawlhai Pi Vari hrietziengna dingin hi bel hi hei hlan ding. Lalvarlien a zawrpuihai. Eini Zawrpui, Khawbung Zawrpuihaiin vawisuna lusun ei hei tuok hi, khaw hmun khata um ni naw inla khawm, hmangaina tam tak nei Zawrpui ei lo nei zing a nih ti hai dama tharin ei hei hriet hi lawmum ei hei tak zet a. Chuleiin chun ei Zawrpui naw hi, eini vawisuna dama la um khawm hin hei entawn tlang inla, mi rethei, mi harsa, ei harsat chanpuihai hmangaitu Zawrpui ni tlang seng dingin sakna ka hei hlan cheu a. Hi kan Zawrpui nu kan ngainat zie suklangna in le kan lo thaw rawp angin hi kan ralna thilpek Zawrpuihai kan lo hlan. A mo chanpuihai. Hieng zozai sak le thlanga mi sunpui dinga, a rung mi kilpui dinga hungtuhai po po, Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu ni raw se. Tuta Delhi tlanga inthoka Parbung tlang chena Pathienin a chawimawina po po a thua ei hriet le mita ei hmuhai kha lawmum le ropui ka ti a. A rawngbawl Lalpain a chawimawi ve a nih ti kan hrietin, a tharin Lalpan ropuina chang raw se. Vawisun ni hin a mo chanpuihaiin kan ngaihluina entirna dingin puon inkhum kan nuom ve a. Hi kan uhai upahai khawm ram tin ram tang an um a, kan kim naw a chu hi laia umhai hin hang thaw inlang kan hang nuom ve a. Chu lai zing chun hi kan te ro hnem kha hun mi tan rawh a ti a, la zuk tan ka ta, a nei zo phat le puon inkhumna chu nei kan ta, kan hmang zo. Ka hriet thiem lo. Pakhat a um a na chu, PS pa inthok khan ka zuk hriet thiem leiin zuk hril ka nuom a. Pi Vari damnaw inthok hin ka lungril ka ngaituona Inrinni hai inthok khan kan lo um a, buoi em emin. Chu laia chun mihriem hi ieng ti am a ni, mi ṭha chu dam sawt ding a ti bawk Bible a nih. Vari le Robert hin mi pawi khawm an hril ka la hriet naw a. Pathien thu la kan awi bawk. Hieng hi a nam tuok a ka ta. Ka ngaituona hi a buoi a ni chu. Vari hi kan inbiek rawn tho a. A ba ba inthokin voi khat khawm mi pawi hi a la hril ka hriet. Ka la ring naw a. Chu keima ngaituona a damnaw le a hung thi a inthoka kei ngaituo suok a ni chu. Chu laia Robert la hi a fel tho bawk. Hieng hin kohran hmun pakhata enkawl a, mi dem siet lak lo lo Pathienin iem a lo tum a ni ka ti a. Ka ngaituona hi um ngat ngat a. Chu laia chun PS pan Ralkhing tieng sawn kai ei tiu ti thu a hung hril khan, Pathienin iem a ni taka indawng a nuom a ni ti hi ka lungrila a um ta a. Chutaka chun ama khawm Pathienin Ralkhing an kaitir nuom leia hi thil hi a tuok a. Ka ngai leiin chu lai thu chu hun intiet tak kara ka la zuk hril vak a nih. Reverend Jonathan Infimate, Simal Bible College Principal, ama hung thei naw sien la khawm a aiin kei hung tum ni sien la hi, Pu Robert nuhmei Vari nang thisanna thua hi a tuorpui em em a, Vari a ngaihlutna inentirnain hi Thangsuom puon hi mi hung sil pek ro tiin thu a hung thawn a. Chuong ang chun keini hi kan PS Reverend Timothy Lalzuimawi le hung insiltir kan ta, chu chu kan hung kan hmang zo na ni raw se. Le, vawisun kei ka hung ngir la. San chu headmaster pa, shooting, sermon tieng, school staff pakhatin tham a lo changna chung kha, hung tieng te tul lei. Chuleiin chun vawisun kei school ai tieng, school hmingin ka hung ngir la. Hi keini school kan hung ngirna san chu Pu Robert hai sungkuo hin school naupang hi nikum a inthok khan pahni an lo chawm a. Chuleiin zawma hung ngir kan ni a. Anni an rawngbawlna kawnga hin school chun kan lawm hle a. Amiruokchu hienga rawng kan lo bawl tlang lai hun lo taka Pi Lalvarlienin hienga khawm a hung chang hi kan tuorpui hle a. Chun hriet thiem khawm harsa kan ti a. Hi chuleiin vawisun hin school hmingin, school hming po poin tiin, bel hung hlan kan ta. Chu el khela kan thaw thei hnung tak tiin, nakie le vui huna naupanghai field, thlan lam hai lo lainin chuongchun, par hai lo theng kan ta. Chu chu a chunga kan thaw thei hnung tak ti chu ka zuk hril ni raw se. Pu Robert hung suk sin la. Pu Barzon le Ruthi hai nupa ti nia. Anni Sielmat a um an nia. ISI hi General Headquarter a office a thawk ve ve an nia. Zani lai khan an hung phone a, ieng thu tak am an hril ding ka ti a. An le Pi Vari ruong chung khan hun lo nei rawh. Thangsuo puon inkhumna lo nei rawh kan hmingin an ti a. Chu ieng lei tak am ieng thil am ka ti a, aw khawm chu ka la zuk ti naw a. Anni chun Pi Vari hi kan sungkuo ta dingin ni sien la, naupanghai ni sien. An ngaina em em a, Cindy hai an u rengin. Khulai Delhi tlanga school kai an zu um le iengkim thil sinthawna hai hin. Ama hi nu pho mawphurna la ding hin ka zuk inhlan a. Ama hin iengkim a lo ruohmain, a lo enkai vawng tak a nih, a ti a. Chun chu ka zuk hriet thiempui khawp el a, ni raw se ka ti a. Chu, ni raw se ka ti zo chun, lungril thaw dan ding le iemani hai chu ruohmanna kan hang siem a. Chuong tak chun, vawisun ni hin anni um naw hai sien la khawm, hi lai hun conductor a mi hang pek lawm kan ti nih. Anni hmingin lawmthu kan hril a. Chun Thangsuo puon hi hienga lo zuk inkhum thei chu ni to tukin. Amiruokchu mipui hrieta an ngaihlutna le an lungril ding kha kan hriet thiempui em em a. Nuin a nauhai ral hla tak an um a, nu kut thli fa phak loa midang aiawha zuk inhlan thei chu nu ropui tak a nih a. Chu dinga an lungril ding awm chu kan hriet thiempui a. Chun mipui hrieta hieng ang hril kha chawimawina hienga to tuk nek khan a mawiin an sang lem a. Hi neka thaw dan danglam lem hang um sien la lem chu, hang thaw khawm chu an nuom a nih ti chu an lungril kan hrietpui a. Chuong ang dungzui chun an Cindy hai, an nu an pa, an u reng hmingin an suonpuina le an inrona an suklangin Pastor Sanglawm zuk ko el ka ti, an kan phanin puon inkhumna hmang kan. Ṭhenkhata chu thina le a lusun insunpui thei tho lo le, ṭha taka invui thei lo an um zing laiin keini chu kan unaunu a bik takin Delhi a inthokin Lengpui, Lengpui a inthokin Parbung, boruok le motor chunga tui chunga iengkhawm harsatna um lo a, nangma ṭhuoituna ropui tak kan dawng leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Lalpa, hi vawisun hin a bik taka le kan unaunu lusun tuorpui dinga sak le tlang sim le hmara unau tam tak khawm hi lai hmuna hung tlung theia i ṭhuoina ropui taka lang dawng lei khawma lawmthu kan hril che. Hi vawisunin tuhin kan unaunu ruong chu thlan muola vui dingin kan hang ṭhuoi suok, kan hang zawn suok zing ta a. Hi a ruong kan zawn suok a inthokin hi insunga bik takin a pasal, a naute, a nau le sung le kuo lai nai po po harsatna tam tak an hmasawn ding a ni ti kan ring a. Harsatna beidongna lungngaina an tuok huna khawm Nangma Thlarau Thienghlimin umpuiin, an hma ṭhuoi pei dingin lunginsietna kan ngen che. Amen. Hi tlai hmuna vuina program kan hang hmang mek ding a na. Chu vuina program kan hmang naw khawm, dit um tak le ṭha taka kan hmang zo thei dingin i mi ṭhuoina le i mi umpuina kan Lalpa Isu hmingin ṭawngṭai ka ngen che. Amen. Amen. Ka suoksan ni la tlung ngei ta. Ka suoksan ni la tlung ngei ta, tlung ngei ta. Hmangai lungzawr ka lo che ta. Hmangai lungzawr ka lo che ta hai le. Van khawpuia, van khawpuia intuok kan ti. Aw ka ngai che, aw ka ngai che, aw la ram inhawi che, aw la ram inhawi che. Hmangai lungzawr hai, hmangai lungzawr hai, aw van hoi, aw Ei sin inrimna hei zo pha chun, hmangaihai le Zion ram mawia. Ei sin inrimna hei zo pha chun, hmangaihai le, hmangaihai le Zion ram mawia, Zion. Hello, te dei la leng bun dei la hal dei. Hei ropui deu. Aw, ka pha pha. Aw, ka pha pha. Aw, ka pha pha chu hun ding chu. Aw, ka ngai che, aw, ka ngai che, aw, la ram inhawi che, aw, la ram inhawi che. Hmangai lungzawr hai, hmangai lungzawr hai, Aw van hoi awm nge. Aw van hoi awm nge. Chu khawpui mawi ta chu, ei chatuon Lalpa eng ve. Chu ni ta. Leng bun ta ei ta. Hnuoi ram hmun chu ngai lo. Puon var sila leng intlansa hai. Puon var sila leng intlansa hai. Hnuoi rinumna ram chu ngai ta. Van hoi awm ta, hallelujah. Ngai ta lovin ram ngai lovin. Van ram te. Van ram te hnena chu inpha. Hallelujah, tin Zion rem a nih, hallelujah. Ropui deu. Hallelujah, tin Zion rem. Aw ka ngai che, aw ka ngai che, aw la ram inhawi che, aw la ram inhawi che. Hmangai lungzawr hai, hmangai lungzawr hai, aw van hoi, aw van hoi awm nge. Ei sin inrimna hi ei zo pha chun. Hmangaihai le Zion ram mawia. Hmangaihai le Zion ram mawia, Zion ram mawia. Hello, te dei le. Ei la leng bun ding si. Aw ka nghak hla. Aw ka nghak hla. Aw ka nghak hla. chu hun ding chu. Aw ka ngai che nawna ram inhawi chu, hmangai lungzuolhai ram insang.